Rahat îmma musîqetun lirruhî yaxud ruh dibe îzhaqa ruh dike yanî ruh dibe ji însan dibe heyatê ji însan dibe ew mubînetun liludwî. Rahat we ye îma musîqetun lirruhî ya ruh derdixe yanî radike ew mubînetun liludwî ya udw jê şev dike. Ew xeyrû zalike ya başqa tişkî din. We yetî meaha bi van her sê were xeyruha xeyrê wan jî ê were. Ew xeyrê wan jî kel qetlî bi museqelîn wekî kuştina bi madekî giran kevirkî pir mezin bavê ser dilê wî ve yaxud li serî wî xe ve yaxud wekî Firewn ku berê aşa dabû ser dilê Hezretî Meryem bi museqelîn ew we mesmûmîn madekî zehîr bide pê bide xwarinê we xeyrî zalîk. We tercümetû tercüme lil exlebî exleb cerh e pirê wî hinkî jê ne cerh e. Birîndarî ye pirî birîndarî ye ama bê birîndarî jî kuştin çêdibe. Behsê behsa kuştinê ye zon ama ew ê bêje çend qisim kuştin heye kuştina qesten e eva xeta ene eva şumê xeta ne ew e. Belê rehet e. Here zon. El fi'lul muzhiqu lirruhi Ew fi'la, ew kirina ku el muzhiqu lirruhi ku ruh dibe ev. Selasetun Ew fi'l sê ne. Fi'la ku ruh dibe sê ne, miziqê ruh. Bir, Emdun ve xeta'un ve şibhu emdî. Emd qesdlî olarak daman çi digre bê ding û ber. Ev ya nika emd. Belê. Wisa ye. Belê, belê, belê. Û şibhê emdê heye, xeta heye, yan jî çêdibe. Belê. Berî tîrojkê dide, mêrik anîden derdikeve û teqwî wî dikeve. Belê. We şibhu emdîn, şibhê emdê heye. Ew şibhê emdê jî herhalde ew ê were ka ew şibhê emdê yanî emd di navbeyna emdê û di navbeyna xetayê de di ortê de. Yanî tiştê ku însan pir pê nayê kuştinê û pê bê kuştinê mesela. Belê. We seyatî temyîzû beynaha navbeyna van her sîya de ferqa navbeyna wan ê were. We sehel exbarû bîha ê hedîsê bi vana jî sehîh bûne ku ev e ed qetl emd xeta şibhê emdê ye. We sehe el îxbarû bîha anil fi'lî. Çawa ez zonim we sehe el îxbarû bîha anil fi'lî. We sehe el îxbarû bîha anil fi'lî. Bi vana anil fi'lî. Û el fi'lul muxbir muzhiqu. E. Tamam. Sehe el îxbarû bîha anil fi'lî li'enne el murade bîha cins. Îxbara bi vana ji ber xeberdana bi vana bi emdê bi şimê emdê dibê ev fi'la ev e. Fi'la muzhiq e. Îxbar bî ji vana bi fi'lê ve murad pê çi? Murad pê cins e. Yanî ku cinsê vî îşî bi kirinê tê kirinê bi xwe bi xwe çênabe. Erê. Wela qisase, qisasîya tune îlla fil emd. We we emd çi ye? Qesdul fi'lî we şexsî. Hem qesda kirina kuştinê û hem jî qesda şexsê melî. Mel. Sira wela mele kilîka telefon. Wela tu zanî ez zan. Divê kî va we qesdul fi'lî we şexsî bîma yuqtelu galib. Bi sîmakî, bi sîlehekî ku exleb kuştin pê çêdibe. Udwanen yanî zulmen. Tecawuz olarak, me tecawuzê dike, belê. Yanî zulmen. Ya ku mesela ê ku merivî li qarşî hevdû derkeve ew ayrî ye yanî ew ya. Hicûm, hicûmî wî dike, belê. Feqetelehu û ew jî wî bikuje, feqetelehu. Ez zulam yanî. Carihîn. Qesda fi'lê dike û feqetelehu wî dikuje. A. Ew jî dikuje. Bîma yuqtelu galiben ew jî carihîn tiştê ku birînê dike. Weya qul dike. Îro ê qulkirinê, ê birînê nî. Belê. Weya îro kîmyasal in. Belê, belê. Kîmyasalê Seddam in, ê filan in bêvan. Ew mutheqelîn ya maddekî giran dadê ser dilê wî ya li serê wî dixe weya xwe dike ser dilê wî çi. Ez zonan binê ca te îbare neqedanda. Carihîn ev ya bil cerrî bedelo mîn ma keseyfîn. Ê ji xwe me ji bi carihîn xwe nivir. Ê tamam erê wî jî bibe wê îbareyê. Weka şûr edê we dibirre. Belê. Bedel mîma ew carih jî keseyf. Erê. Ew mutheqelîn. Bi fethil musellesetî. Erê. Museqel, muse, museqel, mus, bi feth museqel, Musuqelîn, musuqel, musuqel. Tamam. Wel qafil muşedded jî museqel. Tamam. Ey seqîlîn. Tamam. Wekî çi? Ke'en redde re'sehu bi hacerin kebîrîn. Serî wî şeq bike kevirkî mezin. Belê. Esas red ev e yanî ku ezmîş dike ha. Red ew e. Red ew e. Ne ezmîş dike. Wela texmînem ezmîşkî ne şeqkirin e. Lê binêrin. Yanî wisa qarşî dide jê re. Ha? Redde çürük dere rawirme. Kırma, ezmek, ezme Ha, yani rast. tamam. Ez bi redde rasehu bi museqelî bi Ya tiştekî serî serî giran bi bişkêne. hacerîn kebîrî bi kevirkî mezin. Serî wî bişkêne ha, belê. Kerib ke zor. Fein Ah. fuqida qasdu ehedihima, Ah. qasda fi'lî ve ya qasda şexsî tune be. Tamam. Ey fi'lî ew şexsî çawa? Bi en weqa aleyhi femate. Mêrik di qalûrê de razday bû û ê nêka jî kêlekê bû tep û pilik ji qalûrê ket ser dilê û birîndan mir. Belê. Bi en weqa aleyhi femate. Ew rema şecereten fe asabehu. Kevir avêt kevirê avêt darê got va meymûn ser darê ye ka bê çi ye guza dixwe û kevir çû li mêrik ket femate mêrik jî mir. Ew rema şexsen fe asabe geyrehu. Avête neyarê wî, avête wiya û çû li wiya ket, femate ew mir, fe xeta neviya qetla xeta ye. Mesela du heb li hev dixin ez zoram yek jî dikeve nabeyna wan, derb diçe levê yabancî dikeve. A. Ev ya xeta ye. Belê. Ve zahirun enne feqda qasdil fi'lî yelzemu feqdu qasdîş şexsî. Ku qesda fi'lê tune be dike lazimê ku qesda şexsê jî tune. Erê. Ve ennel vuku'e mensûbun lil waqi'i feyasduqu aleyhil fi'lul muqsemu. Vuku tê nisbetdayîn bi bal waqi'ê ve. Belê. Vuku, weqe'e, waqi' bû, vuku çêbûn e. Tê nisbetdayîn bal kî çi ve? Ba ê ku çêbûye. Ê wê gavê feyasduqu aleyhî şamilê li ser wuqu'ê tê el fi'lul muqsemu ew fi'la ku tê teqsîmkirinê, fi'la xefe, ava emd, şubhê emd. We enne qesdahuma. We în qesedehuma, we în. We în qesedehuma, ey el fi'le we şexse bima la yuqtelu galiben. Îca qesedahuma udwan e. Tamam, tecawuz. Û femate, mêrik mir, fe şibhu emdî. We mînhu ji şibê emdê ye eddarbu bi sewtîn ew asa, lêxistina bi jopa û ya bi dara. Qamçikî lê dixe ya darkî lê dixe û dimre. Ama viya ne normal yanî galîben ma yuqtelu bihî nînin. Belê. Ama bazen qetil pê çêdibe. Yanî ku li derbek li cîkî bêkeys xe dimre. Belê. Berê li orta ew kê dixistin, pêş seriya go dixistin ya li pişt serî dixistin. Bi go dimre. Rast e. We seyetî fî kîtab diyat îca kê wan eğîtîm kiribû ez wiya jî nizanim ku ne tiştî wan. Belê belê. Ew ê di kîtaba diyata de ye were ku enne fîhî we fîl xetayî di di ew ê de Şibê emdê. Şibê emdê de û di xetayê de eddiyetû. A diyet e. Eddiyet e. Belê. Qisa ez wana. Qisasiyet nine diyet e. Qisasiyet eva emden de û eva xetayen û eva şibê emden jî tê de diyet e. Belê. Ve delîluha delîla Ve delîluhuma huma. Seyda ve delîluhuma. Delîla diyet û diyeta delîla ku her du yanî ku şibê emdê we xetayê delîla vana ku diyete çi ye ev e ayet û wela am delîluha ye. Wela am delîluhuma ye. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة Ew çaxê racê bal xetayê tenê va ya. We delîluha delîla nimekî delîla xetayê. Diyetê. He? Xetayê olmaz delîla diyetê. Ha, belê. Enne fî ve fil xetayê diyete ve delîla diyetê jî ayet ve men qetele muminen xetan fetehriru reqebetin muminetin ve diyete. Ez zonim deqekî. Ku delîluhuma be racê bal xetayê û racê bal şibê emdê be. Ku delîluha be racê bal diyetê be. Eynî ye firq tune. Tamam. Ez zonim kerem ke. He? Ê tamam eynî ew ew. Îca min yêrtinê naka. Û hedîs û hedîsa Pêxemberê me aleyhî selatû weselam ewa gotiye Pêxemberê me. Qetîlul xet'î şubhul amdî qetîlus sewtî wel asa fî mîetun minel îbilî. Qetîlê xet'ê gotiye şibhê emdê ye. Qetîlê darû û kevira, darû û esewt, qamçî û dara fî di qetîlê Darû û qamçiya de mîetû minel îbilî 100 deve, rewahû Ebû Dawûd ve xeyruhû ve sehehehû Îbnû Hebban ve xeyruhû. Belê Seyda. We delîluha ew digire Qelyûbî digire we delîluha eyl eyid diyete fî şub Eyid diyetî. Eyid diyet fî şubil emdî wel xet'î ya fedelîluhu mufredun mudafun li'ende delîlil xet'î لأن دليل الخطأ الآية ودليل شبه العمد الحديث وأخرج دليله مع تقدم ذكره فيما مر مراعاة لشرف الآية والاتصال. خوش بو. وجوب القصاص وأجمعوا على وجوب القصاص في العبد بشروطه شروط كو أيوة شروط قصاصية أيوة. إجماع كرنا كوتشية وأجمعوا على وأجمعوا على وجوب القصاص في العمد وقت قصده بما يقتل به غالبا قصاصيته بالعمد. بالشروط بله. شرط قصاصيته هو مثلا حتى تنه. Tamam o zaman. Ve zahiren. Ama şimdi bir şey söyleyeyim. Yani İslam ya katili katil dike Kur'an ciddi ve lekum fil kısası hayatun veya ji katili ev distîne xwînkî distîne pê zarokê mektûlê têne xweykirin. Mene. Ama kanun îro de yani dünyayı da ev haps ev yani te alakadar bir Mene. Demek ki وظاهر أن الفعل غير المزهق ينقسم إلى ثلاثة أيضا أو فعل كروح نابة أو جي تقسيم ببال سيبا ست. بله. فعل غير مزهق. بله. فلو أوجي طبي فعل غير مزهق أوجي عمدة خطأ هي وستابجم شبه عمدة. بله. فلو غرز إبرة بمقتل اگر بچکینه درزی که جی کشتنه ده. او جی کشتنه که دماغی. بگی چعب بگی میجی. حقیقتا درزی بکتی بسمار کی بکتی دسری دارم که میجی. طبعا. والعين شعر والحلق قرق والخاصرة ناذك فمات بمرة فعمده. سيدا خاصرة ناذك يا قالچه؟ ناذك. مرام. قالچه مر نامرك. Bele. نعم شما لخطر الموضع جي تلك وشدة تأثري پر تأثير بدن تأثر بدن. Nebe? پر أو ترى أو دك يعني تأبي تأثير دك. Çi ta tesir dike? Di Oldu. ku de da? ها Di ku de da tesir dike? لخطر الموضع أبشتك ما قلتن دماغ عين حال خاصرات أفانك تلكيرين وشدة تأثري شدة أفانا جبان جيادا كو ترباس بهرة إلى أقر تأثير انفعال الشركة. Nebe? كنبو خير. Ez olam. Xasiyet dibe kalçe bel. Kenar yan. Xasiyet ne evka? Dişi xira xwe binêre. Sade bu ki yani kalça ve kiracın kalça yetişkin kalça ne abi? Binêre, binêre xasiyet ne nofka? Gözü. Ez olam جنب binê. الإنسان أسفل إبطه. أخذه من خاصرتيه مثلا دبني من خاصرتيه دبي إيه خاصرتيه كاد نافكي ويانا. Bizim Ali Cündür kalçanın ha. Beni دبي جنبه ما بين عظم الحوض وأسفل الأضلاع. إيه. كل جانب من الجسم ابتداء من أسفل الأضلاع إلى الورك وأما خافرتان. إيه وريك كدره أزمان وريك كدره. ها؟ وريك كدره. وهما خاصرتان مني؟ نفسه. إيه خاصرتان دبن ناف كيوي. الخصر من الإنسان والحيوان وسطه وهو المصدق فوق الوركين. أكيد. وضعت المرأة يديها عند خاصرتيه وأخذت تخاصم جاريتها. هذا خاصرة زاني شدقك خاصرة زاني كده نت أو بني پارسيا يا بني پارسيا بني پارسيا جعلی پشته ده نه جعلی پیشیه ده یا چوا؟ جعلی پشته ده جعلی پشته ده جعلی پیشیه ده نینا من پارسی پشته یعنی قورک نه نه تو نه بني پارسيا انا مدرسه خود کی داره؟ ها؟ مدرسه خود کی داره؟ بني پارسيا آوا دست خود سر قورکی خو آوا دست خود سر قورکی خو خبر ده مثلا بني خاصیتی ده بجاز اونم یعنی ناوک ماوک علاقوی من دست خود سر نافکا خو خاصیتی بني او بالایی بني پارسيا تمام جبارا وایا نش پیرای ناوک لعلاقه ناوک لعلاقه سیتنا إيه طبعا مثلا تو زاني تو قوزي صعب طبعا كلام مثلا يعني بني پارسيا كده تمام دايناي دايناي ايه دايناي أي غير الشيكي أي غير مختلي كالإلية والفخذ نزا وكي قورك وكي ران ذيات شتيتنا. تمام. وكذا لو غرض إبرة بغيره بغير غرض إبرة نجي مقتلي بغير مقتلي. بغير مقتل أو غير مقتل كالإلية والفخذ. وكي وركي والفخذ وكي الرعد. Tamam. إن تورم أجبورم وتألم ألم بكشنا حتى مات فعمد. ثم لظهور أثر الجناية تبو ظاهرة أثر جناية جوي درجة تبيا وسيلاتها سيلات جنايتي إلى الهلاك حتى يبريه هلاك. معنى. فإن لم يظهر أثر أجر أثر كتير الظاهر نبه ومات في الحال دليل غوي بشترزا بمرأة فشبه عمدي أو يا عمدنا شبه عمد لأنه لا يقتل مثله لا يقتل مثله أبي وسا نقشه. زانك شبه خاصيرته بنا من تدري ما تقول بيركا يصلى عليهم عند خاصيرتيهم. ما تقول سر خاصيرته وان لمشكه. أما ميراجي بر سري وان لمشكه تبيراته. بر سنگا بر علي سري. إيه إيجا مر لبر نافكا وان مشتكر. ما نظنم كلامك. وقيل عمد. ما قيل قلت عمد شما لأن في البدن مقاتل خفية بدننا جيكو قتل جيخ قتله هي جسلية وموته في الحال مرناوي آني دم كمرية يشعر بإصابة بعضها أوان مقاتل خفية. إيش وان شيء هون ماله. وقيل قيل قلت لا شيء فيه من قصاص أو دية تشكتنا لأنه لا يقتل مثله أو درزي درزية رعني ويا أقل شيء أغلب كشتني تشنا. فالموت لا يقتل أزورم لا يقتل مثله ناي كشتني بنا مجهول كي تبخوني باشترينه. أبيا أبي فعلي ويناكجا إنسان ناكجا. الفعل يعني الدرزية كنت قال شيء ورعني ذاك لا يقتل أغلب ناكجا يعني. تمام. لا يقتل مثله فالموت بسبب آخر. ولو غلبها فيما لا يؤلم. ماله. أجد بتشكينا درزي دوتشك تلا إيش هناك. كجلدتين وكي شرم. جلدة عقبين شرمي كوجيكي. ولم يتألم به بألم نفسه وفمات بمرة فلا شيء فيه بحالين بحال كيف أو حال من قصاص أو دية. ما قصاص لأنه لم يمت به بين بغرزنا. ما والموت عقبه موافقة قدري. ها. مرنا دبشتي كدردي بعنيه راكرية كمرية يا قدر موافقة لدو تذي داسيا. ما إجبنا وين فعلين مال. ولو حبسه ومنعه الطعام والشراب وطلب لذلك حتى مات فإن مضت مدة يموت مثله فيها غالبا جوعا أو عطشا فعمته. من. ولو حبسه ويحبس كيف فرقوله ومنعه الطعام والشراب خارن وخارن ندعي ومنعه الطلب لذلك ومنعه طلبا خارن وخارن يجي بكن انقلبه هذا يجا ويساكر حتى مات حتى كمر أمل ابنه. فإن مضت مدة يموت مثله فيها أبي وكاوي دوين بدينا دمرن غالبا جوعا أو عطشا فعمدا. تينا دمرن. ليه بازار وماكي مثلا مايا فعمدا. ماكي مرنامينا إيرو هاوين أسر إذا ولا درجة مرتين بمرة. ماله. وتختلف المدة باختلاف حال المحبوس قوة والضعفا والزمن حرا وبردا. يعني. Zaman da geçti be. باختلاف حاله يفتح حبس كرنه يعني جنجة اختياره ضعيفة قوتلية. تبي سعدي شيرازي رحمه خردلي بس بي دعوة كنا حبسي ضعيف ما هو ايه شيشكو مر. حيلي ما قولوا بي شيشكو نمريه بي ضعيف نمريه شيشكو مريه. يعني كو پر خورني خوريه او ازونا اي كو پر خورني خوريه او زوتر مريه مو خون در خونديه. اویا ضعیف مرادش چون ایشش کن بگه حیرید منك ضعیف مراد حیرید. والله تو مالا مدى يمكن جيكي belki تبري يعني. والله. Çima tu min wî tekê xwe wî tekê. Fena hûn her du jî zirkîne. Ew pirî naxwe naxwe ez na. Kerem ke. Hûn her du jî zirkîne zirk. Belê zom kerem ke. Belê. Dibê وبدن ففقد الماء في الحر ليس هو في هو في البرد tunebûna avê di germê de ne wekî tunebûna avê di sermayê. وإلا وإن لم تمض المدة المذكورة ew muddet derbas nebû em ê lê biderin. فإن لم يكن به جوع وعطش سابق berê tî û birçîn nebe سابقي على الحبس فشبه عدم. وإن كان به بعض جوع وعطش وعلم الحابس الحال وبزان بكوا تيه وبرشة وأبي نادي فعمد ثم لظهور قصد الإله. Ji xwe zanî ev ya berê birçiye tiye û daha jî birçî û tî dike demekî niyeta wî kuştina wî bûye. Belê. وإلا أي وإن لم يعلم الحالة فلا أي فليس بعمد في الأصغر كما لأنه لم يقصد هلاكه ولا أتى بمهلكين يكون مهلكة يعني. Tiştekî nekiriye belê. في الأصغر والثاني هو عمد كما لحصول الهلاك به هلاك به. بله. والأول قال قولي كتبي فلا نعم ده بي قالت بي حصل به وبما قبله أنا كنا داي وبيشي كتب شيء فيجب فيه نصف الدية شبه العمد. شبه العمد. تمام. أي نية شبه العمد. تمام. واجبتي ده نية ديتا شبه العمد يعني بينجي ده. تمام. ويجب القصاص بالسبب. من؟ قصاصية بسبب واجبه. من؟ أو التلكية. من؟ كالمباشرة. من؟ وكي كل دست غبك شوايا مثلا شادي ده شكاية دك عيني قاتلة. عيني وقع قاتلة. سببية نشان ده تمام از اون فهمتكم. تبقي سبب. بله. أمين نكاجي دريجنا. بله بله. فلو شهد على رجل بقصاص. تمام. تعب شادي در سر ملكي فلان مري فلان مري كشتيه. تمام. أي بموجبه قصاص. فقتل حاكم جي حكم أي بين حكم القاضي بشهادتهما حكم كل أبوي كشت. تمام. ثم رجع عنها وما بيجي شهادية ذكر يعني ولا أفراكية. وقال تعمدنا الكذبة في هذه الشهادية مخصوصي فركية. يعني؟ الذين القصاص. والله گوزم تشکی تی دوی من اما ناوی برا ببین. از اونم ام درسید خوینم خودش ترازی به. از فهم دکم تو چه دوی هیچ ایجاب ناکا. کرم که. تزانی بله چه بجم نویسه. لازم اما القصاص بله. عینی ایجا گره وان هم وان هر دو مربا وان کشتنه. بله. بله. إلا إلى أن يعترف الولي بعلمه بكذبهما. ولي اعتراف بك والله بزامبيا دناوي كنا فيها. زامبوك أنا برات كنو مديسة شو ويحكمك. إلا أن يعلم الولي. إلا أن يعترف الولي بعلمه بكذبهما. فيها. بكذبهما. فيها ذي أو فلا قصاص عليهما. قصاص وعلى الولي القصاص. شكي ولي ظالم يا فانا فرات كي جدي ساتشي غوري خبردان وان كريه او شاغي سوش تبت كبستي ولي ماله ايه قبي ولي بي ماله ظلم. وفي الروضة كاصية ماله الروضة ده اصل الروضة ده ماله بعد تعمدنا تعمدتا الكتر. تعمدنا بعد تعمدنا. اما هو وقال ازونا وقال بشهادتنا ازونا وقال تعمدنا قويا ثم رجع وقال تعمدنا الكذب يعني ما قصف راكبه. بعد قول قلنا قال تعمدنا وعلمنا انه يقتل بشهادتنا. قال لم نعلم أنه يقتل بها. أزولم دقيقة يعني أبانا قوتن تعمدنا الكذب ما فراك هم ده وعلمنا أنه يقتل بشهادتنا ما زامبوك أو بشهادة ما ولا كشتني جي. Hem me vira kiriye, hem jî me zanibû ku ê bi şadeya me were kuştinê jî. Ew ku ewa Wê gavê hem jî bêne kuştinê. Îca fein qala lem ne'lem enne yuqtelu bîha. Me nizanibû ku ê bi şadeya me bê kuştinê. Fein kane mimmen la yexfa aleyhi zalike. Eger ji wan însanê ku van tişta li wan nexefiye, fela î'tîbare bi qewlî. Vira dikin xwe mexsûs ji bona xwe xelas bikin dibêjin ha belê. Ew mimmen yexfa aleyhi xefî be li serê yanî nizanbe ku şadeyê me re nayê tê kuştinê. Li qurbî ehedî bil îslamî wekî ana tev qurb il ehedî bil îslamî. Ana kî ehkamê îslamî? Feşibû emdîn ev ya şibê emdîn belê. Wela ana mele jî van hukma nizan. Belê zilam. Mele zanin. Belê zilam tu kerem ke tu kerem ke erê. Tamam. Welew dayyefe. Welew dayyefe bi mesmûmîn sebîyen ew mecnûnen. Tamam. Eger misafir bike bi tiştekî zehîrlî sebîkî ya yekî dîn û feekelehu dayikî wî jî xwar û femate mir wecebel qîsas. We în lem yequl huwe mesmûm qe nebêjî. Welem yuferriqû beynel mumeyyizi we geyrîhi sebî çi mumeyyiz çi geyrî. Wela nezerû îlâ enne emdehu emdun û ne nêrtine ku emda wî emd e çimkî sebî ye dayikî. Êk dayikê daye sebiyê. Emdehu emda sebiyê. Wela nezeru illa enne emdehu emda mudîfê emda wî ku qesdlî dayikê wiya ne nêrtine ku emda wî emd e. Yanî ku çi? Yanî ku piştî ku ew sebî ye ê ku di dêkê ê ku tê dayîn jê re sebî ye û mecnûn e, ew yanî ka ê ku bida wan ew ya qesda kuştina wan. Yanî hem qesda kuştina wan dike hem jî van însana ez olan qesdî ne qesdî nikarin kontrol bikin ka ev ya zehîrlî ye ne zehîrlî ye. Evê kêmasiya wan tev dikeve sitiyê viyê qarşî a evê ku dide wan a. Wela nezeru ehlê fiqhê welem yuferriqu wela nezeru îla enne emdehu emdun welin-nezeri fîhî mecalun nêrtina tê de îmkan neye keza fi-rewdeti ke asliha. Ve anil qadî Ebî Tayyib wel-Mawerdî wel-Mustafa wel-Mutewellî ve geyrihim. Efwen, welin-nezeri fîhî mecalun çawa yanî? Yanî di vir de ku got, Welew dayyefe bimesmûmin sabiyyen ew mecnûnen femate wecebel qîsasu, mutlaq gotiye qîsas we çi meyît çi nema meyît. Îca ana wayê bêje, Welî nezerî fî nêrtina ti de mecalkî îmkan heye. Yanî ku dîn be tamam ama ku meyît be ferq heye yanî. Loma ku divê keda fi rewdetî kasîha ewa ewa ye. Ve anil Qadî Ebî Tayyîb wel Mawerdî ve Îbn Seba wel Mutewellî ve geyrî teqyîdu sebîyî bi geyrîl mumeyîzî got. Ku mumeyîz be ferq dikeve ke belê. Ku mumeyîz be ferq heye wexta ku bidê ke ew jî bixwe şibhê emd e qetl yanî emd ne. Xisasiyet çê nabe. Belê. Ew baligan aqilen. Belê. Yaxud dayyefe baligan aqile ve lem ya'lem halet taami balixê aqil feekelehu femate fediyet. Ve fi qewlin qisasun ve fi qewlin la şeye. Çima li tenawulihi bi ixtiyarî. Bi kêfa xwe çiye xwariye. Belê. Ewî dayî wî jî xwariye. Belê. Ê meriv ana çî loqumtê nan dixwazî ku mêrik zehîr têxê tu zanî ku zehîr têxê. Ama mesela van ewkê Emewiya pirê alima însanê mezin bi vê rêya hanê dane kuştinê ya. Ana însan. Belê belê. Ku keysê bibîn keysê bibîn eynî belê. Ew demekî ev ya divê gere wî wî nanî kontrol bike hê bixwe ka wê çawa kontrol bike wela zehmet ew jî. Belê. Ve fî qewlin qîsasên ve fî qewlin la şeye lî tenawulî bi îxtiyarî we sanî Qewlê didiya. Qale. Qale li tegrîrîhî. Ha, ji bo wî dixapîne. Wel ewwelu qale yekfî fî tegrîrî eddiyet. Ha. Di xirandinê de diyet tenê kafî ye. Ama evê didiya divê qisas e nisa. Ew balîgan aqîlen we lem ye'lem halet ta'i feekele male feekelehu femate fediyetun. We fî qewlî qîsasun we fî qewlî la şeye. Bû sê qewl. Erê. Çima li tenawulî bi îxtiyarî ji bo îxtiyariya xwe tenawul kiriye fediyet. Belê. Wesanî ku dibêje. Ve fî qewlî qîsasûn ku dibêje, Qale gotiye lî texrîrî çimkî ediya wî xapandiye nan daye berê. Wel ewel û ê ewel ku dibê fidyetun e, qale ve yekfî fî texrîrî ediyetû piştî ku wî xirandiye bira di xwîneyî de tam. Welew dusse semmen, semmen, summen, desse semmen, biddemî wel feth taamî şexsî. Desse û dusse ez olam lo. He? Desse û dusse. Debta wî bi fethê û bi demê tev tê ha. Su, semmen. Summen nîne û desse û dusse ye li ser wî divê ha. Erebkî. Welew dese summen divê bi fetha sînê û dama sînê ha. Welew dese summen divê bi teslîsî sînî. Wel fethu efsahu. Nê tamam dese semmen summen. Semmen summen simmen her çi ne ya. Ya. Bi kesrê jî heye tamam. Welew dese semmen yanî ew kê desîse yanî ku oyun yanî ya. Bê wî xebera wî jê tune ye. Hîla lê bike bi hîla rabe ji eliyê bide. Belê. Hîle tîne tê xêkî a wî jê tune ye değil xêkê. Tamam. Ha fi taamî şexsî xwarina merivekî de el galîbî eklihî minhu galib ku mêrik ji wî xwarinê jî dixwe û fe ekelehu cahilen bil halî nizan bi ku zehîr kirinêkê femate fe alel aqwalî ser wan qewî. Belê. Wechu sanî ku divê qisasiyete et tesebbub dibê çimkî sebeb e. Belê. Wel ewelu ê ku dibê ew ke fidye ye. Yekî fî Qale tekî fî diyet. Di sîsewî de ew e belê. Tamam xweş. Welew terekel mecruhu îlace cerhîn muhlikîn femate wece. Welew tereke turîke ye. Welew terekel mecruhu îlace curhîn muhlikîn eger mecruh terka îlacê ku cerha hîlakê terka îlac bike îlac nexwe nede serê û femate mêrik bimire wecebel qîsas. Ez wina bi erebê diçe li yekî dixe birîndar dibe dikeve erdê û yê nayne nabe xestê û yê cî de dêle direve. A ev yê heqî qisasiyet e li gorî şerîetê. Welew terekel mecruhu ê birîndar terka îlace curhî muhlikîn femate wecebel qîsasu ê kî birîndar kê qisasê tê. Ya jî doxtor e. Wela yemne'u minhu terkul cerhî. Ez olam ya jî doxtor e yekî birîndar tê dibîne ku way bêkeys e jî xwe papo dike ewka wî nake me'eyna wî yeterince nake heta viya dimire. Dîsa qisasê cina. Binekî, Welew terekel mecruhu birîndar terka îlacîn bike, îlac xwe tedawî neke. A ew xwe tedawî neke. Ew neke muhlikîn femate û bimre wecebe qîsas û qisasçet ti ê ku wî birîndar kiriye ew ê qisasçet ewî jî bikuje. Wela yemne'u minhu terkul îlacî men'a qisasiyetê nake ku mêrik îlacê li xwe nexweriye, îlac nekiriye. Çima? Li'ennel bur'e geyru meqsûd. Ez wan me'na wî gere newsa ba. Zanî çima? Ku însanekî terka tedawiya xwe bike û bimire ew ê qisasiyetê ji kê bisîne? Ê ku wî birîndar kiriye. Na, wisa nabêja. Bixweyne hela. Wala ez wê me'nê nîne ez ê. Hela bixweyne. Sek nezanim bixweyne. Binê îbareyê ku dibê li'ennel bur'e geyru mewsûqîn. Tu viya jî fam nakî. Li'ennel bur'e ey geyru mewsûqîn bihî lew alece. Tamam eger derman bike jî dayî başbûn dayî ne guwencelî ye. Ku pê bimre. Ê ku wî birîndar dike wê qisasiyet bê uygulanmış. Deqekî qisasiyet ka ji wî ye ya deqekî ez xulamê te me. Yani ez xulam. Eger mirovek birandar eger mirovekî birîndar û bi birîna wî tehlûke û îlac kirina wî terk bike. Birîndar wê tehlûke û îlackirina wî terk bike. Wê binê wê tehlûke û îlackirina wî terk bike. Û bimre qisasiyet li ser wî birînê bene birîn kirin wacib be. Birînkerî binê qisasiyet li ser wî birînkerî wacib dibe. Yek wî birîndar dike qisasiyet li ser wî ye. Ha binê ez olan. Yanî yekî wî birîndar kiriye, yekî wî birîndar kiriye û tevî wê birîndariya wî, wî nabe tedawî jî nake. Na na wisa nabêje, nabêje, wisa nabe. Divê kî welew terekel mecrûhu terk bike ê birîndar îlace curhîn curhîn muhlîkîn birîna ku meriv pê dimire û evî meriv yanê ka ê birîndar ranebe wê birîna xwe derman neke û bi vê birînê bimire. Evî mêrkî ku birîndar dike, ev ya qatil e, qisasiyet tê bêgulanpişkirinê. Çima? Çimkî birîn a hîlakê ye. Ev feyda derman pir fayde tê tune ye. Ji bo wî qasî ew evê ku wî birîndar dike, qisasiyet tê dayî tê gulanpişkirin. Ew wisa dibêje. Ez vê mezolam, yanê viya ne wî nebiriye tedawî jî nekiriya. Binê. Eger mirovek birîndar be û birîna wî tehlûke û îlackirina wî terk bike. Sade bike, behsa ku birîndar wî dibe birîn birîndarê xwe birîn dike bi wê manayê wî tiştî nabêje. Sadece dibê yekî yekî birîn kir, ev birîna a mirinê ye. Û evî mêrkiyanêka tedawî nebû ku wê birînê mir, evê ku wî birîndar kiriye ew ê bê xisasiyet bê uygulamişkirin. Çimkî birîn a mirinê ye, tedawî pir guwenca ku ew ê baş bibe nîn. Ew tamam. Tamam ez ona. Tamam kerem ke. Şey bu. Dê Welew terekel mecruhu îlace curhîn. Tamam. Eger ê birîndar îlacê birînê terk bike. Curha muhlikî, bak birîna ku meriv pê dere hîlakê û femate terk kir û mir, wecebel qîsas û ê ku wî birîndar kiriye ew ê qîsasiyetê wî de bê wîlamişkirinê, wela yimne'u mînû nabe mani' ji çi re? Ji qîsasiyetê re terkul îlacî ku mêrg îlac qulanmiş nekiriye. Çima nabe mani'? Li'ennel buraa geyru mewsûqîn bihî. Çimkî başbûn îhtîmal pê tune ye. Çimkî birîn a mirinê ye. Belê. Lew alece eger tedawî bikira jî ji xwe nedifirtî. Belê. Yanî bike jî îhtîmal pê nayê. Belê. Welew elqahu fî maîn la yu'eddu mughriqen. Wî avête su hewzekî ku ew ê hewza 40 sinî de naxelêse. Erê. Mughriq nine bi sukûnil ğaynî mughriqen. Tamam. Ke mubsitin wekî fire ye ama kûr nine. Ew mubsitin ez zona mubsitin ya munbasitin ez zona munbasitin. Ke munbasitin fire ye. Femekese fî muttaci'an tê re vezeranî sekî derneket. Ew mustelqiyen ya ser piştê. Xwe dirêj kir heta helike. Fehederin boşine ye. Çima? Li'ennehu'l muhliku nefse ew xwe dibe hîlak. Çimkî ser serî wî de naqelêve. Ew ku ji binî dernaxe. Li'ennehu'l muhliku nefsehu ew e ku nefsa xwe dibe hîlakê belê. Îja welew elqahu fî maîn la yu'eddu mughriqen. Îja ew maîn mughriqîn ku la yexlusu minhu illa bi sebahetin. Avekî mertêya difetise wekî deniz e, golekî kûr e, gola Wanê ye. Ancak me bi sobelbeyîtê re xelas bibe. Bi sîbahetîn bi kesî sînî ey ewmîn. Ewm yanî bi sobelberîkirinê. Fe în lem yuhsînha eger sîbahetê nizanbe xweşik. أو كان مع ثانية تبي كزانة مكتوفا. دستو لنگی دستی وقتنا گریدان دستو پی بله. مكتوفا يعني مثلا مكتوف يلو أو كان مكتوف دستي اول لچمانا سی گریدانه دستي گریدان. طبی. باور ناکی؟ آخی؟ Bavariyet beni bağlı, bağlanmış. Beni elleri bağlı. Mektuf elleri bağlı. Bana bavariye بعلمه تشبيه ل bavariye بعلمه تشنبيه. أو مكتوفا أو زمينا يا بيرة فهلك اختيارا نخوشه. أزونا زمينا لا أزونا زمين معنى نخوشه نخوش. نخوشه. وإن منع منا عارض كريحين وموجين وفهلك فشبه عمدي. وإن منع منا قبل ما نش صباحتي صبح بريكرني عارض كريح باي نايلا صبح بريك وموجين بيلي آبي أنا وفهلك ترى شوي لك صبح برينك فشبه عمدي ففيه أديته. معنى. وإن أمكنته إمكان يبقى صباحتك صبح بري وفترك أو صبح برينك وفهلك شوي لك فلا دية فلاس. معنى. شما لأنه الملك نفسه قطب إلهك يعني بإعراضه عما يجي خلاص بك صوب البرية صوب برية. نعم معنى. وثاني قول لديا قم يمنعه منها دهشة وعارض بالجنية. وعارض باطن أظن. وعارض باطن تمام. وقولي دياد بي قد يمنعه منها منع الصوبرية كالدهشة ويدافعك حيرد منها. وعارض الباطن ياخذ عندك دنتي ولا تشتكي صورك دچه تبا وناك ادمك ديت دهي. عارضك باطني يعني شعمر معمور دزكي او كده تدا تعلقه وياخذ ايش مش كده كيف زكي ميرك عارض باطني ميرك يا باطني اويه. لا باطني ميرك على قدر اويه. نوصل. يا أو في النار يمكن الخلاص منها يقابل أجل إمكان بك برا دركبه فمكث فيها حتى هلك ففي الدية القولاني. قلت الدية قلت قصاص. أظهر مع عدم وجوبها وجوب الدية تنة چونكي برادك. كارو دري بله. ولا قصاص في سورتين أي الماء والنار. وفي النار وجه بوجوبه بوجوب قصاصيته بناء على وجوب الدية. دية واجبة قصاصيته. معنى. بخلاف الماء والغرق. معنى. بخلاف الماء. معنى. فرقنا بين آجر وآبي. هي. والفرق فرقنا بين الماء وآبي أن النار تؤثر بأول المس تؤثر جراحة يخاف منها. معنى. نرجع تسامدنا تسامدنا كده بخلاف الماء. معنى. وقيل بوجوب القصاص فيه أيضا ضعفه. معنى. وقيل واحترز بقوله يمكن الخلاص منها أما لا يمكن إمكان خلاص جنبه. لعظامها تبقي برمزنة أجري أو كونها في وادة ملك نوال إليه. أو كونه ملك مكتوفا دش جريداية. أو ذمين نخوشه فمات بيا بي أجري بمنا فعليه. بس از اونم بازی؟ ولو امسكه فقتله یکی بدش یکی کشت. بله. اصابكم الله خيرا كثيرا.